Ech sinn d'Stéphanie Weydert, hunn 39 Joer an ech komme vu Mompech aus der schéiner Ostgemeng Rouspert-Mompech. Den Osten, dat ass eng ganz diversifizéiert Regioun, wou een engersäits Wäin produzéiert, mir hunn Cider, mir hunn Drëppen, mir hunn flott Volleksfester, ech mengen all déi Wäifester, déi hier lénks a riets ginn, mir hunn eng Sprangprozessioun, dat heescht, Mir hunn en enorm kulturelle Vilfalt, da ginn et awer och immens touristesch Highlights, de Mëllerdall, de Schiessentümpel, de Kalktuffquell. Et ginn einfach immens flott Saachen, déi een do kann ënnerhuelen. Fir Leit, déi gär an der Natur sinn, kann ech nëmme recommandéieren, an de schéinen Osten ze kommen. Et ass schéi bei eis. Ech denken, mir brauchen eng ganz staark Ekonomie mat gesonde Betriber, fir eeben och eisen Aufgaben am soziale Secteur gerecht ze ginn, fir deene Leit ënnert d'Äerm ze gräifen, déi et am néidegste brauchen. An dat ass wierklech eng vun de Motivatiounen, firwat ech mech politesch engagéieren, fir datt et jidderengem hei am Land gutt geet an datt jiddereen hei gutt a gär lieft. Ech mierken einfach och, datt e ganze Renouveau komm ass un neie Leit, jonke Leit an och nei Ideeën, datt et einfach eng Partei ass, déi vläicht wuel, konservativ ageschat gëtt an hire Positiounen, awer déi ëmmer erëm mat der Zäit matgeet. Ech denken och an all de Positiounen, déi mer iwwert all déi lescht Joren haten, wou een net verbassen u sengen, jo fréier war alles besser a fréier war et esou, wou mer net dodrunner festhalen, mee dass mer wierklech och no vir kucken.